Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya memperkenalkan diri. Sebelumnya sebenarnya sudah ada pernah testimoni dari saya, Ustadz ya. Ya. Tapi kali ini mungkin dengan permasalahan yang berbeda. Ya. Jadi mungkin bagusnya juga ada mungkin yang belum sempat lihat. Jadi saya perkenalkan diri kembali nih, Ustadz. Ya. Perkenalkan, nama saya Ibrahim. Asal saya dari Sulawesi Tenggara. Tepatnya tempat tinggal saya itu Kecamatan Wawotobi. Rumah ada di kelurahan kelurahan itu tempat usaha ya, di Wawotobi, dan rumah itu tempatnya berbeda. Kemudian untuk kali ini permasalahannya itu masalah batuk, Ustaz. Ya. Sempat tempo hari saya mengalami batuk yang cukup parah, sampai itu berlangsung selama 5 hari. Tapi yang sangat parah itu hari keempat dan kelima. Ya. Itu saya sampai tidak tidur satu malam. Ya. Dan sampai besoknya itu karena mungkin kelelahan tidak istirahat dalam kurun waktu 2 hari, akhirnya saya tidak bisa beraktivitas, Ustaz. Ya. Seperti yang Ustaz tahu sendiri, ada pekerjaan di sini ya, makanya saya datang, dan 2 hari itu saya tidak bisa bekerja karena batuknya itu menjelang jam 1 atau jam 2 subuh. Kemudian saya batuk parah, bahkan sampai muntah-muntah itu, Ustaz, lantaran parahnya, dan tidak bisa tidur, Ustaz, karena ketika mempunyai batuk lagi. Nah, jadi waktu itu saya datang mengeluh, ke beliau, ke Ustadz Mualim, bahwa Ustadz, bisa ndak kalau batuk itu diterapi melalui PAS? Ternyata jawaban beliau, wah bisa. Ternyata PAS ini kayak solusi hampir kayak pegadaian, Ustadz ya. Ustadz mengatasi masalah tambah masalah. Atau mungkin kayak saluran televisi SCTV, satu untuk semua. Ya. Bismillah. Iya. So, awalnya saya bertanya, kemudian beliau terapi saya waktu itu dipanggil dengan bantuan anak santri. Alhamdulillah setelah terapi itu saya rasakan langsung di tempat. Awalnya saya datang itu bicara dengan beliau sambil batuk-batuk. Setelah diterapi itu mungkin ada sekitar 1 jam, karena saat itu Ustadz juga ada santri juga yang diterapi setelah saya. Habis 1 jam baru saya batuk 1 kali, itu pun 1 kali. Setelah saya berjalan pulang ke rumah itu saya langsung merasa ini langsung lega, Ustadz. Maksudnya batuknya yang tadinya parah langsung kayak memang tidak langsung sembuh 1 kali berhenti batuk, tapi dari jedanya yang mungkin yang dalam 1 menit itu sampai berapa puluh kali, bahkan sampai susah mau ngomong, itu cuma batuk gitu aja, cuma karena masih gatal tenggorokan. Iya, karena memang waktu itu kan saya batuk kering, jadi mungkin tenggorokan masih gatal. Tapi besoknya itu langsung hilang, Ustaz. Cuma nanti saya tanya sekitar hari kedua ketiga ya. Iya, Ustaz. Tanya bagaimana batuknya baru. Dan lupa juga kasih kabar saat itu ya. Saya lupa juga kasih kabar karena bagaimana, Ustaz, namanya kita habis sakit batuk dan langsung sembuh 1 kali, kayak sudah tidak terjadi apa-apa. Kayak nanti berapa hari kemudian baru sadar ya. Iya, Ustaz. Nanti berapa hari itu nanti ditanya bagaimana batuknya. Adakah perubahan ada perubahan saat itu ya? Itu saya pikir bukan perubahan, Ustaz, kayak kalau mau dibilang istilah bahasa Inggrisnya itu magic. Kayak magic, karena langsung kok bisa langsung hilang 1 kali. Kita konsumsi obat batuk saja, Ustaz, mungkin obat batuk, karena saya juga latar belakangnya medis. Obat batuk itu bisa 3-4 hari, Ustaz, baru maksudnya terasa betul manfaatnya ke kita. Tidak saat kita minum langsung hilang, tapi terapi PAS ini, terapi sekarang langsung terasa. Iya, itu pengalaman. Makanya, Ustaz, kalau saya saran istilahnya mengajak ke saudara-saudara, teman-teman yang lain, jangan malu untuk berobat.
apalagi dengan teori pas ini, datang saja kita cerita curhat-curhat ke beliau. Mumpung masih di pondok, istilahnya kita datang, Ustadz ada keluhan ini, bisa ndak? Karena istilahnya prinsipnya tidak ada penyakit yang tidak bisa disembuhkan, Ustadz ya. Yang penting kita masih mau berobat, kecuali mungkin tua dan kematian, karena itu memang sudah pasti, Ustadz ya. Tapi kalau setiap penyakit ada obatnya. Jadi yang mungkin kayak mengalami hal seperti saya, batuk, yang mungkin sudah minum obat tapi tetap susah untuk berhenti atau mungkin bahkan tidak perubahan, datang mungkin coba istilahnya coba dulu, dan insya Allah pasti kita akan langsung rasakan perubahannya seperti yang saya rasakan, Ustaz. Bahkan selama saya di pondok ini sudah menjelang hampir 2 bulan, Ustaz ya. Apapun itu keluhan, masalah yang saya rasakan tidak baik di tubuh saya, pasti lari ke beliau. Mau dimanapun saya WA atau bahkan saya telepon, beliau lagi mengajar pun di sekolah, saya datangi, Ustaz saya begini, kapan bisa terapi. Biasanya beliau yang cari-cari orang, tapi saya karena sudah merasakan, Ustaz, sudah rasakan, jadi saya percaya dengan teori praktek yang dijalankan pas ini. Memang kalau kita lihat model terapinya mungkin kita kurang yakin, sederhana dan tidak yakin, masa yang gerakan seperti ini bisa menyembuhkan hal seperti ini, tapi terbukti. Terbukti. Dan itu apa ya, luar biasa buat saya, Ustaz. Mantap. Iya. Salam pas. Allahu Akbar.